Karbi Rong Asar Amei KRA Langpher Havar Amei atum pen EM Madhuram Lekthe aphan karchopon. Longle phelang cheraikom thekji aputhak Langkaijan along chethan chimum amei pamanpon. Hamphang asong songthom atum chelangsi HSLC asatlang ketokdun atum aphan kolom rondun pen ahirjume pidun. Kechengsi Karbi Honghari Rong Asar Amei mesen pen pachunpon. Ingdeng kethom Ingleng Nokhum Chingrum Amei Hurna Terang arong Diphu Langmili along kapamanpon. PGR VGR along tharli serak nangji lapen Hemprek apharman pen Lumbajong APHLC atum pen methengtom otkrai-si armu kechechengpon. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ujang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Rong Asar Amei, Havar Amei atum pen pathurpiponsi, Langpher Karbi Jutang Aklam along EM Madhuram Lekthe aphan karchopon. Karbi Rong Asar Amei, Havar Amei atum pen EM Madhuram Lekthe aphan kachiningri alo pajirpon. Laso akachiningri alo along kejongpon ke TVDC along aron choklim pen rong asar kemantang atum aphansi meiphu pen klembangphu pekponchot nangji. Rukasen Purom Puthi pen rong asar chebatbepin pen KAAC pen kehok alo ke-otjot arong asar atum aphan TVDC along arpu pekpon nangne lapen inutvetsi rong asar lapen SGB anghoi kedeng atum aphanta TVDC along dengpon longle pu pinpur alo along jongdunsi EM Madhuram Lekthe aphan pajirdun. Laso ajaimek along EM Madhuram Lekthe, Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron, Langpher BJP Mondol Ameiphu Mahendra Lekthe, Langpher Havar Amei Ameiphu Premeswar Ingti, KEA Tiripi Amei along chunbang Dilip Rongpi, Langpher Havar Amei KRA Meiphu Hemari Bey, Langpher angkang along rong asar atum an chetongdun. Don kechunpon TVDC, la TVDC along nelitum Karbi arong, rong asar atum ke-ongdung atum ke Rukasen aron ateng pen sar chebatlo sitame, Rukasen aron ateng pen, Karbi aron barim aron ateng pen sar kachebatbe arong asar ta dolang. Lasi sar chebatbelang arong asar atum aphan non TVDC along chairman arpu ke aphi alam lo, member anta pipon un-e pusi nelitum dak pinpur alo along jongponlo. Lapen ke ladak isi certificate kipi pen rong asar lo. Certificate kipi lason arong asar ta do. Lasi laso arong asar atum aphanta TVDC along pipon un-e pusi nelitum jongponlo. Lapen ke nelitum la sonni aputhaksi jasemet ardi piponlo. Lapen ke sonthom abang ke ladak TVDC along ke rong asar si chairman arpu ta deng nanglong nangji, lapen ke member ta rong asar atumsi denglong chotji. Ladak SGB lapen kaprek atum aphan member ta pi un-e lapen pilongle lapen ke chairman arpu ta pilongle pusi nelitum dak jongponlo. Lasi pini Longri longpat jongsi nangkonbom mate keche aso atum arideng dambom pulote kevangji ove kimi atum methang alongri along amat chedodun athai avedetpo. Lasi Karbi Anglong angkangpi ta longle phelang cheraikom thek nangji pu pen Lumbajong constituency keparlo Langkai Langso mate Langkaijan along cheroktok amei pamanpon. KSA Diphu District ameiphu Jonasing Bey pen chariponsi Dorsing Bey Secretary, KSA Langkaijan Sub Branch pen cherap chetudunsi aluhi aman pen rat asai klembangphu Litsong Rongphar, Lipson Kro, Harsing Hanse, Rebecca Singnarpi, KSA rapchunbang Ajay Rongchehon, Bidya Sing Engleng, Longki Chinthong, Sanjip Phangcho lapente Rongpho arat lapen rong asar atum chetongdun. Karbi Anglong arat atum keche aso atum aphan longle bikha, choti, adhi lapen bondhok kipi ington nangpo pusi laso cheroktok amei along chethan chimumpon. Jai adui ahoi lapen aphrang ningkan 60-70 aphrang District Council pen kikimpon Langkaijan LP School along tame humri damthu. chethan dam-e laso school nonke chainong aroi asonsi mandetlo. Lapen non kedobom Langkaijan pen kilometer 10 anlang kahelo lapen nonke Hojai district si laso adim ke parlodet asonlo. Lasi lahai aputhak ri tarlipsi council pen chelang nangji pusi rat asai klembangphu Litsong Rongphar pen ingjir. Amutpi abangke nelitum ladak kevang pen ke ning duk talo lapen kamanghu talo. Te Karbi Anglong abang la-an kethe, la-an kangjang Karbi Anglong abang non abangke nangjutkok asonsi theklong, lakai ta hangbom lama lapu. Langkaijan ahin abang nelitum abangke nanghumri o-e lang, te dak Langkaijan arat dak la rong 10, 15 arat atum chingrumlo, laso arat atum si jasemet pet dak la longle phelang bang nangkepet, bang nangcherai, bang nangkethi, bang nangkelangrem, lahai aputhak apot birta nangpisi nelitum dak nangkahumri aphan vanglo. Lasi amutpi ladak abang non langlo, non nelitum ladak konat ma kedo ke la non nelitum aphi abang lake school dolo, ladak abang aphrang abangke ningkan 30, ningkan 20, 30 aphrang ke ladak abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen nangpatir bibonsi la abangke Sarke-et Bey Arong LP School ladak. Ta non abangke ladak pen Karbi Anglong ladak nangparlo, ladak pen kilometer 10 bak ke ha Karbi Anglong si nanglut choklo ladak abang. Non dak pen kilometer 10 bak ha Karbi Anglong nanglut choklo, la kilometer 10 angbong an abangke ladak abangke keche ke-bi aso atum si angkangpi abangke bangsi longle nangcherai thiplo, bangsi nangdo thiplo. Lasi laso abirta kelong pusi nangkahumri aphan, lasi jasemet pet ladak kevang non abangke ning keduk katherak lapen ning kejangje. Pini council kachari atum, pini council anghoi kangni atum, longle phelang keraiji, khei keraiji, ekhei keraiji pu kacheparo kap pen pini council anghoi kangni atum pini ladak abang non anta laso demarcation abang alangtum pa-fix thekthe pen, pathir thekthe pen, bang keche ke-bi aso angkangpi nangpecherai thip achiri pharo pharo longle bang katiki labang, kopusi laso abang ke kapaklem longde lapen pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta anjongsi cheharjak thekthelang pulo tangte, alanglitum netum asonthot Team Karbi Anglong kimi ke athir thelo avelo pu laso kachejongbom kachipubom hala abangke netum karju abang si hala abangke konane ke karju ai asonsi manthurong non abangke. Amutpi abangke non dak pen lang nang pulo tovar arvi ar-e abangke ladak Karbi Anglong arat atum ta ladak nanghumri tame non lang nang pulo tangte lapu Langkaijan, lapu Hojai district ta lo, pu lang nang pulote ha lapu la Taradubi ta lo, pu lang nang pulote ha Boithalangso ta lo, pu ha angkangpi ilitum a-border area along an abangke nahok ta lapusi chiri kilometer 10, 15, 20, 30 an ke lapusi nanglut-et saiselo. Non jongsi lang nang pulote 10,334 square kilometer ta laso longle tang non ke ave thudetlo ma pu ateng non la an nangkelut ke. Jirikindeng non ke Jirikindeng an nangle tanglo. Non hadak si bang Chomang atum bang ladak bang kilik nangchepate aphan ladak bang campaign nangklem cheng tanglo. Vothatlangso nanglut tanglo. Non pu Langkaijan dak lang ladak ta kilometer 10 sose ke Karbi Anglong lo parlo si laso bang adai komatlo. Komatlo ke chokche ke lasi, laso abangke Karbi Anglong Autonomous Council tongsokot pen alanglitum ahin pen laso abangke paklar serak oi, laso demarcation lapen Longko-an si dak aron re pen kedo ke theklong la Karbi Anglong along lasi nangkelut hala dak abang ta hem amukha abangke ladak abang tharli serak nangpo. Te nelitum ke ahok tema longle phelang abangke puthot council pen chingki chethan chingki cheparai ikpo. Lapen ajak abangke survey abang dak klem tang-et-e lang pusi pu. Lasi survey ke klem tang-et-e lang pulote pini pi pusi la-an kanglen arlo. Pini akehai CEM akehai ta pini alangli konat kedo ke. Pini pupo EM akehai pini Madhuram Lekthe akehai ta pini alang tangho. High Court along case dokok tangho. High Court along pu tangho. Nelitum ke aphong aphong lo kaningje. High Court along case dokok abang klem bor-idet noi. Ba contempt of court mate nanglitum court aron ta arkan pet nangji pu pupe, athe nelitum chinilo. Stay order kedotang an abang eviction klem nangji pu hala ta pupe, halaso alam ta batai ko-an paklar-etlo nelitum. Nelitum kipu abangke stay order kave lapen keklemkle an lapen lap jasemet pet ke PGR pen anparta dak school longle do. Borlangpher Langpherpi along ladak abang ta soil conservation longle do, LP school, high school, ME school longle do, Phelangpi along ta high school longle, soil longle do, irrigation longle do, lahai konat ma akenangsot lapen akenangji along an abang klem noi lapen klem un pu alam si pu ke. Halahai along le case avelo le, halahai along non ke kali eviction alam nanglelo ne, people of PGR alam ade tika, te itum ke PGR aphan kachesong chot kali, laso kachesong ke. Lapen PGR aphan kachesong mane pini itum ke kechundet lapen kehaidet kali. Amutpi ke Karbi Anglong angkangpi alongle jok nangji pusi kachesong pulo tangte, laso longle katharle alam anom ne people of PGR alam ade tika. Lasi, laso abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum jasemet pet lapen CEM akehai ta laso abangke lapuson ka-manipulate abang klem-ikri noi. Kopima keklem un halaso abang klem-ik noi, kopima karjap ne hala abang arjap-ik thi noi. Lapen jongsi klem-ik the men hala klem-ik the nang chethan do-ik dak noi. Nelitum hala abangke chipu-ik thai avelo, keklem thek atum abangke rat atum abang hingsai po. Apo Lakha 2 Amri constituency keparlo Ulukunchi Amri High School exam center along an Karbi Students Association, KSA, Amri Branch, All Assam Gorkha Students Union, AAGSU, Amri Chinthong Regional Committee, All Tiwa Students Union mate ATSU, Amri Branch atum chelangpet pen 2026 asatlang ketokdun do-an atum aphan mesen pen ketokdun pemeji aphan kolom rondun pen ahirjume pidun. Labangso along alanglitum pen nangkethandun ateng ke Amri Chinthong lapen Duar Amla angkang arlo angbong pen exam center elongvet ajok penang an a-candidate atum kedam kevang kesung dolo. Laso ajok prapjin pen labangso exam center along hostel pipon nangji lapen labangso exam center along adunghet tovar setame meme. Laso ajok prapjin pen semar pipon nangji pusi alanglitum pen than nangpachinidun. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Songthom chetonglo, Gorkha Student Union lapen Tiwa Student Union lapen itum Karbi Lo Charli Asong Amri aro. Itum mo pen ta pubomlo, ilitum ladak Ulukunchi Amri High School along penang pen abangke ingdeng 12 atum sitame satlang kipi center abang daksi bikoklo, si kedamtang an abangke ingdeng 10 atum aphansi dochotlang. Sitame penang abangke ingdeng 12 ta dak dokoklo, lasi ladak abang akesung abang lahelo. Itum dak school building mate exam hall sitame asap kasiksak dolang. Athe non armu ongdung, aphai ongdung student atum lapen ladak alangtum ongdung pen pulote atum la non kedo abangke exam hall abangke kethom, hall 1, hall 2, hall 3 la-anchot si de dochotlang, lasi lapen pebat chetji aphan abangke akenangsot dokoklo lapen dak desk bench pen chenglok lapen toilet ta mesen a-toilet lapen ladak kejun alang ta mesen do nangji lapen lasonsi ladak pudam nang, Continue. Lason thakthak si ilitum ladak satlang kipi a-center along pusitame kevang kedam along tovar sitame kasiksak do, holik buk heihui dokok, lapen mesen atovar kave ajok kevang sitame kasiksak do, lasi lason laso atovar aphan sitame mesen me-et pen semar pen pulote ladak kevang kedam aphan sita joi keji pusi chinidam, lasi Karbi Anglong kethe keding kachari atum sitame labangso dak akesung kedo-an abangke kelang pangching pen tongsekot pen labangso pachingthur pen mesen me-et nangvanpi te itum ladak Amri High School along ingdeng 10 lapen ingdeng 12 atum asatlang kipi along sitame mesen me-et pen itum abong mumar kacharli atum sitame labangso avarsai mesen pen pulote charlidun aneng ta rungpo lapen iphrang kevang itum ta mesen aneng rung pen kacharli abangke paphrang unji pusi ningthelo. Anchotlo. Amri Karbi Rong Asar Amei atum pen patirpi ponsi Nijang Karbi Anglong lakha 2 Amri constituency keparlo Jirlong Hemtun Mei Kramsa Lang Orkhon arong along kechengsi Karbi Honghari Rong Asar Amei pamanpon. Rat ameipi along aluhi aman pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, EM Diuphing Maslai, Deputy Speaker Abhijit Kro, lapen Amri constituency angkang Honghari Rong Asar atum chetongdun. Karbi Honghari adhorom kirim atum karkli kaphejopon nangjima, lapen aron ajutang kosonsi klemdam nangjima, lahai aputhak chingki chethanpon. Lapen kurusar atum aphan KAAC pen asapso vet setame achiklo abainong pipon nangji, lapen arongtin arong asar ahem setame hongpharla pipon nangji pusi rong asar atum pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachiningridun. Rong asar atum kachiningripon ason kedo-an ta isi pen isi pachunponpo. Lapen kurusar atum aphan 10,000 achik setame non kevangji Thangthang achiklo angbong Assam CM Himanta Biswa Sarma arideng pen pi pajirponpo pusi Dr. Tuliram Ronghang ahin pen rong asar lapen kurusar atum athengno lamchak chipitekang. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Hemtunpi Mei Kramsa along, laso along nelitum nanghangsi nelitum chetongdunlo. Lasi alangtum ke akaprek je amethang Karbi atum pu pirthe keplang chiklo arni dolo pen kirim anim. Halaso anim abang ke Honghari karkli kaphejo. Laso karkli kaphejo kosonsi ilitum ingthir-et pen kardom karkli pen chenglok. Lahai tame do-an along tame ilitum kosonsi kan. Kurusar atum kosonsi amethang asai ingdeng kacheklem nangji abang thir-et pen Arnam aphan kardom kardi nangji abang lahai kachethan kachimo. Laso aphan, lasi alangtum kamatha mesen, lasi kurusar atum aphan ta neli chorolo, lasonsi alangtum ta riponlo, lake mesen alamlo, lapen ke je pini Christian atum tame girja hem do kachingvai ningkan, la Arnam alam kachethanji aphan, ithiri pen phongphong, lapen ke ISKCON atum ta alangtum mondir do, lapen ke Lokhimon atum ta do, Hindu atum ta do. Seta ili aron barim atum, Karbi aphejo atum ke lason kachingki kachethan ahom pharla. Lasi rong kerset lo, rong ker ahom pharla nangji pulo, la tame dak DFP maslai ta piponlo, Assam Dorson hoi pen, lapen tame neli tame Karbi Anglong Autonomous Council pen tame neli tame kedeng ponji aphan bor-i. Sir. SK prapjin pen itum ipuponpo, non 17 arni Diphu along Chief Minister vangji, CM triple A laso tangka ta ronji, lapen ke kurusar atum aphan tame poisa ronponji, cheque ronponji, laso ta lang aphan antia de bangke. Sir, Party program dolang, party program pen ta. Sir. Kita rong sor atum ke bang nangji pusi ke pini ta neli meeting do. Ningko bang nangji pulo he la Hinduja atum bang ke hoda bang arong asor bang hoda ke nangne pulo nangne chok. Hoda bang ke je rong lake damji kali, along aphrang itum ke langji aphansi ne klembom. La Greenko company pen Greenko atum ke latum ke chiklembomlo ke. Survey ta tanglo. Rong asor atumsi survey ta ke. La 100. Bang hoda rong asor atumsi bang. Kali hala apani si mane hala. Dei. Chok, chok. Karbi akhei ke kurpho do, sonsi Ejang, Tungjang, Hanjang, Kronjang lapen Lijang henlo. Sonsi akurtin atum ta amethang methang amei padoponpon. Sonsi Lijang akur atum pen Ingleng Nokhum atum abang ta kachingrum amei padoponlo. Lake Lumbajong constituency keparlo Diphu Langmili Hurnat Terang arong along ingdeng kethom Ingleng Nokhum chingrum amei padoponlo. Lapen Diphu angkang along kedo Ingleng Nokhum aro atum an chingrumsi tangka chirung cherek padoponsi boha setame chakponlo. Ingdeng kethom Ingleng Nokhum chingrum ameiphu Rajiv Ingleng pen mei chephaimphu ponsi kongchunbang Sanjeev Ingleng pen mei kepha lamthe jaipon. Ingleng atum nangkeplang atomo chethan chimum ponsi Nokhum isi keklem kedam nangji lapen la-an sose lason Nokhum kepangtang ponthuji aphan chethan chimum pon. Lapen ingdeng phli Ingleng Nokhum chingrum amei ke Volongkom Aji alongsi paman pon thupo pusi laso amei along cheparai ponsi ingdeng kethom Ingleng Nokhum chingrum amei mesen pen pachun pon. Ladak Langmili along, Hurnat Terang arong along nelitum Nokhum kachingrum kachetong alamthe ke lapu helo. Ilitum Nokhum isi, nokdang isi kedo kapangka pen tenglok phiangthun thuangthun chechinine. Lasi nelitum non, nelitum Nokhum chingrum pu kebi alamthe ke lapu helo. Lasi son non nelitum ningkan hini dam-etlo. Penang pen an ke ningkan kethom plengtanglo. Lasi non ningkan kethom kepleng, la ningkan hini angbong ke nelitum ta Nokhum angbong korte muti pu phi kechehangji aron chechinine pinlang. Lasi non ningkan kethom kepleng arni abang ke asap o nelitum ta angthun ave chechini asonsi dolo. Ingleng keplang pu nangthan abang ave, nangmum abang ave. Lasi isi ha Nilip khu atum la kejui ahut pen lapu hadak ke lason tangho, hadak ke lason tangho pusi laso pamen ku pensi pini Ingleng keplang atomo neli kangthum dam. Lasi laso Ingleng keplang atomo isi mane ke songsari cho aso ajut pusi bang chethanlo lapen nelitum ke Ingti hem se ako ke kedodun atumlo. Lasi halaso ahut Ingti hem along sitame la-an boche ingtungdun pen chelong chainong puru phandar boche ingtungkang pen. Lasi pariso paiyang piarji porji kilit apor abang ke nihang recho anatthu nelitum chedam nangkoklo. Ho, Timung Bisikoi dah hem dam nangkoklo. Lasi laso atomo Si neli ingthum damlo, mo non aphi aro chingthum ponbom nang, kardom. Alamthe ke lapu henlo. Kedamtang ke nelitum Ingleng Nonghum Chingrum Amei pusi nelitum bi ponbomsi ningkan thom an peplenglo. Non kevangji abang ke neli ahin pen kapachini abang ke lahenlo. Ingleng pulote kadokave angleng tame West East seta kedo angleng sitame puthot ilitum chingrum thura bangso phusar phisar bangso atomo mate Ingleng keplang koson ma bangso kecheng pen kejut kechiniji aphansi neli ahin pen choningri ponlo lapen kedo-an angleng atum sitame bangso amei along kevangji aphan ke neli ahin pen ke mane welcome lo. Karbi Anglong PGR VGR along aron re pen kedo kebe keche aso atum aphan KAAC atum ketharle lerek lapen Karbi Anglong pen Dima Hasao ahemprek Autonomous State aputhak non kacharibom BJP atum kepachun thekthedet aputhak APHLC Lumbajong atum pen patirpi ponsi Diphu arongsopi along me thengtom otkraisi kachesong asai kedengpon. Laso kachesong pon armung kachejengbom ahut Diphu raikom saiki atum pen kekham khedunji aphan bor-ilo. Bonta APHLC arat atum kroikredetsi raikom saiki atum kekham khedun ta pripon phunsi kachesong par-om pluplo. BJP nelitum serango. মেজিষ্ট্ৰেট আহিবলৈ দিয়ক। মেজিষ্ট্ৰেট আহিছে, কথা পাতি লওক। কথা পাতি লওক। মেজিষ্ট্ৰেট আহিছে, কথা পাতি লওক। আপোনালোকে কিয় ডিষ্টাৰ্ব কৰি আছে? আমি, ৰ'ব, আপোনালোকে কিয় ডিষ্টাৰ্ব কৰি আছে? আপোনালোকে কিয় ডিষ্টাৰ্ব কৰি আছে? নকৰিব। আপোনালোকে কিয় ডিষ্টাৰ্ব কৰি আছে? আমি কাৰ্বি কাৰণে, আমি ট্ৰাইবেল কাৰণে, আমাৰ ট্ৰাইবেল কাৰণে এই বিজেপি চৰকাৰে এণ্টি ট্ৰাইবেল। তেওঁলোকেহে ওলমি আছে আৰু। ছাৰ, আমাৰ বজাৰলৈকেহে যাব দিয়ক। ছাৰ, আমাৰ বজাৰলৈকে যাব দিয়ক না। আমি বেয়া কাম চৰকাৰ, anti-tribal, anti-constitution. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.